Salam. Selamat hari Minggu ma di ita salut na suang songoni na mangihuton permingguan marhite live streaming di bagas tabi. Tapuk kama perminggota tapuji matuhata marhite edde nomor 654 ayat sada ro di ayat tulu. Mar hite-hite guar di debata ama, dohot guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni todi parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Nunga tibuhia di darohaku Jehovah, ninna ibanado, haholongon saliling-liling na hubahen makolongi ho. Dibaheni hutaiti ho marhite-hite dengan basa. Haleluya. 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 Ale Tuhan debata pargugu na suatu dosan, naso marmula naso marujung, di parbaga hodo marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, lehonommu hasisani dosa, hati gorad dohot hanguluan saliling nililing na dihami, asi maroham, lehom mai diami, say sungguli jala tugu-tugu rohanami, marhite-hite todim, asa hulului hami pangurupiot siako, moloro pangujunat tuhami, say pahot marohanami, asa tung porsiyahami di hatam dohot di bagabagam. Asa jupak kami hasonangan saliling nililing na mar hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sa
Tangi hok kamu ma patik ni debata, patik palimahon dohor lapatanna. Ikon pasang apomu do naturasmu, asa martua ho, jala liling mangulu di tanu nanilehon ni Jahoba di Batam diho. Dia do lapatan ni odo. Ikon di bahabiari rohatta di bata, jala ikon holong rohatta di ibana, asa unang lea rohatta mida naturasta, dohot mida akka rajata, ro di akka na tua-tua. Dang jadi paro otta rimas nasida, ikon patud do hita, jala ikon holong rohatta tu nasida. Sioluat do nasida, jala si subutot do rohan. Atong rak mangidugugo mahita tu debata taringot tu pating nai. Ale Tuhan debata saya pergugui mahami mangulawon nomor tu pating. Amin. Tato potima dosata tua dopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pergugu na suatu dosan parasi roha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak pardosa na dangolon ro tujulo ni habangsan habadiami manopoti jala mangangguk kondosa nami. Maca jojo tuar sahoi hami ho marhite pikiran dohot hata dohot pambayanan nami narwai. Dang hu haulongi hami ho sian nasa roha nami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gugu nami, nang dongan nami, dang doso diri nami hubaik kami. Di bahini, tamado rimasammu jala uhumammu hami, tu hamatian saliling nililing nai. Alai nama porus mahami unuaing, tu asi ni roham nagudangi. Mangidu sian nasa roha nami, hasisani dosa nami saludna. Sayurupi mahami paubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham. Si pangulu hami dohot alani guarmu nabadiai. Ale Tuhan sayasi maroham di hami halak nadangolon. Amin. Tabigima hata baga-baga taringotu sesan dursat. Satokit do hutadi koko, sai papugu-punguaku maho muse marhite aka asini ruagudang. Tagan di parpiar ni muruku, huta bunihon bohiku satokin maradopoko.
Alai marite-hite dengan bahasa saliling-liling na asyako, ninna jahuba sipaliwaho. Hasangapon ma di debata na digijam. Amin. Tabegema hatani dibata turupuk ni epistel di hari Mingguon natar surat di 2 Korintus walu ayat 7 1 ayat 15. Tajaha memastikan soring. Alai songon hasurungam muna di nasaluhut, di hapor siaon, di hata, di parbinotoan, di nasa haringgason, di pakka holongi muna di hami, nang songonima hasurungam muna, nang di ulaon asini rohaon. Ada songkak sehadaki, yang dijak kudo kahai sitong ni holong ni rohamuna, tubi makon pakabujuhon ni akadongan. Ai di boto hamu do asini rohani Tuhan Yesus Kristus, nama morahian gabi pogus alani hamu, asa gabi mamora hamu hinorhon ni pogus nai. Allah tergesa, maraku keiman, menuju sana kau ni buka nang napatupaho, nang natumahi. Asa patulus hamu ma nuaeng nang napatupahon, asa songon rikot ni roha laho tumahi, songonima napatupahon hobar tu nadapot. Aidada naeng hapor suhod di hamu, hasonangan ia didongan, naeng masih padu sammanian. Hobar tu natar surat, sipiop na gudang, dang namar lubi-lubi, jala sipiop na otik, dang hurangan. Ido yang go sahat na, martua ma akan atumangion hatani dibata, jala no piopsa. Amin.
hatidakko ma haporsiotai, sogon na hina tidakko ni dongata saporsiaon di sandok portibion, rap mahita madok. Au porsia di bata Jehovah, ido ama pargugu nasa tudusan na tumo palangin do tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni di bata Jehovah nasa sadai, imana tinubuhon si Maria, nagabe-gabian si Anton di Purbadia, adorang sua bubuhan. Ido tuhata, na tumaon na mirnit, di panguman silatus. Namate terpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tubanua toru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lahun dul tu siamun di bata Jehovah, amanai parguun aswatu dosani. Disi maibana pai mamulak sogo tanoon, mangumi halak na mangulu doot namate. Au porsia ditondi perbadia, caladong sadahuria nabadia, huria hato panela Kristen akan nabadia, dohot di asian dosa, dohot di hate namandok, mulak mangulu du sudai ni halak nong mate, dohot di anguluan na sudah. Amin. Titing masa di minggu paupaton dung Trinitatis 27 Juni 2021 na perjulu tema minggu goarni mingguta sadarion ima minggu paupaton dung Trinitatis doho tema parhaha maranggion di bagasan holong paduahon dakdanak na sorang. Na di hari Sabtu
10 Juni 2021 di basa-basa hotu hatta do sada danak bawa di keluarga ni amatta nasib marbun inatta hatina sabar boru si matupang. Inganan nasida Jalan Usman Awi RT 5 RW Sada Rangkapan Jaya Depok NIR 1644 kelompok Jericho hipasdo dakdanaki sunguninang natorasna patuluhon nanaing marbagas sada titing parjulu naing majalo pasu-pasu parbagason ma Guntur Dudi Andri Simangucong anak ni Amatta Budiman Simangucong nahinan inata Rosmaida Boru Panggabean ruas ni HKBP Baligi Resort Baligi Dohot Orwanna Kori Laura Boru Silaban Boru ni Amatta Hasuluan Silaban inata Ristauli Boru Taraja ruas ni HKBP Depok Sada Resort Depok pamasumasuan di hari Jumat tanggal 10 Juli 2021 di HKBP Depok Sada paupaton maka tidakkon haporsyaon di hari sadarion Minggu 27 Juni 2021 di permingguan pukul 7 manogot maka tidakkon haporsyaon sada sahalak doli-doli palimahon ruas nataba memuka ari sadarion Minggu 27 Juni 2021 gabe ruas di HKBP Depok Sadama sada keluarga Amatta Samuel Silalahi inata Erista Natalia Boru Malau rap dohot 2 dakdanak inganan nasida Jalan Gang Bungur nomor 2 Villa Bungur Pasir Putih Sawangan NIR 1110 masuk kelompok Jericho nasida Rosian HKBP Resort Perumnas Mandala molo disoddo nasida jongjong ma nasida mau lihat ma hudul mahamu napaduahon Nyonya Gultom Ruminta Boru Siregar ingananna Jalan M Saun RT 14 RW Sada Kampung Poncol Tanah Baru Depok NIR 1110 Sada masuk kelompok Judea nasida Rosian HKBP Resort Pasar Rebo molo disoddo nasida jongjong ma nasida mau lihat ma nomor onom Barita Habot Neroha na di hari Minggu 20 Juni 2021 nunga jumolo marujungolu Amatta Tony Simbolun marumur 62 tahun na hinabaluhon ni inatta Hotmaida Boru Naibaho inganan nasida Jalan Caringin Kampung Kupu RT 2 RW 4 nomor 87 Rangkapan Jaya NIR 600 masuk kelompok Bethlehem. Tuudean di hari Senin 21 Juni 2021 di TPU Kampung Kandang. Tumui puma tarapul keluarga na tinadikon na. Papituhon. Pasahat ulos hatuaon 70 tahun. Di hari Minggu sadarion 27 Juni 2021 di permingguan pukul 10 dung sipul jamita patupaon ni huriata do pasahat ulos turuas naung marumur 70 tahun di tanggal 27 Juni 2021 bawaluhon jadwal kegiatan Parguru Malua tahun 2020-2021 na perjulu ujian tulisan di Patupa Sadarion Minggu 27 Juni 2021 pukul 10.04 tuanak konami Parguru Malua asa huhutma
Dibuan 2 lebar pas foto berwarna ukuran 3x4. Paduahon ujian lisan di hari Sabtu tanggal 3 Juli 2021 pukul sia wib manogot. Patuluhon makatidako kaporsiaon di hari Minggu tanggal 10 Juli 2021 di parmingguan pukul 10. Hobar tu jadwal parjolo dinanaing makatidakkon haporsiaon akka danak parguru di hari Minggu 10 Juli 2021 di parminggu pukul 10. Holan danak parguru rap dohot natoras nama dohoti parminggu ni. Turuas nanaing madohoti parminggu ni boy ma mar hite-hite live streaming di bagas tabi. Manang madohoti parminggu di pukul 7 manogot, dohot pukul 10 botari di gereja. Pasiyahon, rapat rutin tim revisi SOP HKBP Depok Sada di hari Selasa 20 Juni 2021 pukul 10 WIB patupon na do rapat rutin tim revisi SOP HKBP Depok Sada maringanan di konsistori lantai 2. Pasapuluhon titing parhepengon adong ralat sautik di nomor 5 di dana pensiun HKBP gerakan Rp1.000 di nama nubang keluarga Nyonya Marpaung berupa jahitan tertulis Rp200 seharusnya Rp200.000 songonima di paturehami. Pasapuluhon titing naso jinahahon dohot berita parhepengon tajahama di lembaran warta naong pinaraden ni huria dohot marhite WA group di kelompok pertanggiang atabi. Songonima titing masa di huriatta di bagasan minggon saya di pasu-pasu tu hatta mai tau sangap di guarna.
dami ni debatana sumuruk sia salut na roha. Ima mangaramo tia kate-hate do pikiran muna, ibagasa Kristus Yesus Tuhan tay. Amen. Ruas kemudian itu hata, lamar minggu hitan waeng di bagas joroon, songoni nang napayutihu per minggu tamar hite live streaming di Jabu, sahak mata bini sudena kana marhubas perhalaran di huriata di bagasa sedarion, selama hari minggu madi kita. Perjolo pasahaton nami di tonga-tonga ni hamaolon nalam rongom nuaeng namangi buk-buk ima COVID-10 sia, saya tagugu mamartangiang asa pirton dita. Unang gabi mabiyar hita, alay tutung, saya taraduti ma, akar ruhut naong pinanya kapamareta prokes, tajaga jarak, alay unang gabi alani biarta, gabi moru nang gugota, las gabi bui mahita muse madabu tu parsakiton. Iko dohonot tado, dang kopiti nama bejolma mate. Alana adong dojolma na sumardalani tong dohona. Alay adong dojolma nakarejo di mana rumah sakit toktong do diramoti debata. Sadok taraduti aka aturan prokes tagugo martangiang dukoni tapasahak ma daging dotodita tu debata. Suak songonido dihamu ruas ni hurian itu hata natoras ni aka nalaeng makatidako kaporsiaon pelajar sidi adonggo dua adok tolu padapot nama dok buluboy ditunda alay pawahonon nami pabotonon nami matuhamu akamang do tamuinang alani ido di tanggal 10 Juli didiktikon di huriata holang akan nanaeng makatidako kaporsiaon ni mana marminggu do natorasna di pukul 10. Asabu itong holan 50% kapasitas ni gereja tahun na marminggu. Artinya sepanjang taikuti dang apalah dong sabutullah naik kom mangaliani hita di biarta. Jala ipe upasahat kami tu akan natoras na payutihu na yang dijabu nang nadong dison bolotung apalah jaga dia kahahi pason naboido dang pola duhut apala di tanggal 20 sadei manak tanggal 3 mana aman radema huriat tamakobasi alai unang mata dokon asa dibatal hobbe tanggal 20 sadei ala ngata tiktikon ni piga-piga minggu imai lehelek nami unang gabi hira polemiki jaladang denggan bulu adong madokon ambil suara terbanyak manang poting do landa asing dos nirohado anggo akau laon huria alani tegasonon nami ma dia ka amanami do inanami na majaga hahipason radedo huriata di bula piga penom muse paluau danahi duk tarasa aman alani covid alai anggona reguleri pada lanotama di tanggal 10 Juli. Songoni majo soso-soso do buah-buah saya di padau masa kita kamara do sahid di pasu-pasu ma nak kuriata atok tapayutihu mahatani debata ima nagabicamita di minggu tasadarion sia 2 Samuel bidusada ayat 17 1 ayat 27 takas mata payutihut songonomba hatana dungi dia dukos sidapi ma ede adungon manangisi si Saul dohot si Jonathan anak nai laos didokon ikon ajar honotot doi tuhalak Juda ede adung taringot tusior idama tarsurat doi di bagasan pustahani halak nabonar we aleha muliau ni Israel nungamate tartulak kamu di atasnya karobianmu magoponai tung meragian akau lubalang unang niat di pabua baritai digat unang maniat di baritahon dia kealaman nias kalon asa unang marlas ni roha akaburu palistim unang marolop-olop akaburu ni halak parhulup hamu ale dolok Gilboa say unang manian adong nabur manetek pamu manang udan madabu manak kauba patumonaan ay di sido hadikdehan ni lobu-lobu niya ka ulubalang bolon lobu-lobu ni si Saul
hira nasominiahan marhite-hite mia. Nasodung mulat niyan sior ni si Jonathan, sumartubol siya mudar niya ka namaragian. Siya tabo-tabo niya kaulubalang, podang ni si Saul pe, dangdung mulat boti sumartubol. We ale Saul doho Jonathan, akka na hinaholongan jala hasudungan ni roha tagad dingolu na sida. Jala dihamatian na sida pe, daksirang na sida. Dumoras do na sida siya pidong Raja Wali. Jala gumogo siyan singa. Hamu aleboru Israel, tatangi si hamu masih Saul, na marulos so tu hamu akaulos surta. Nama bae pahiam muna merjagar-jagar sian sere. Mago ponay, tung maragean akaw lubalang di tonga-tonga nito tangan. Nung atong mate tartulak si Jonathan di atas robian mi. Iale Jonathan alianggi, anggia. Matsay marsak rohaku pasari sehari panading mi. Tukasudungan ni rohaku si tutudo ho. Lomoado rohaku mida holong ni roham diaw. Asamida holong ni roha ni parupuan. Mago ponay, tung maragean akaw lubalang jalamago aka parhohas tuhamusun. Ido anggo sahatna. Ruas ni hurian itu hatana hinaholongan di bagasa Kristus Jesus. Perbadan no balgan adong di portibi. Siya mamuka na isiadam satu sonari adalah perang saudara. Perang saudara bisa saja dipicu karena kecemburuan. Soal siapa yang lebih baik. Perang saudara juga bisa dipicu karena hak kesulungan. Di hal kecemburuan, itu nama ngojar rohan si Kain, gabi dibudi banang gina si Habil. Beh, pilih aku dan ijalo. Pilihan di si Habil ijalo. Dipusa, dibunuh banang gina. Soal hak kesulungan, itu mabain gabi di pauto-auto si Jakob hahana, ima si Esau. Las do muse natoras naburu. Gabe boy dang masih berengan na sida 7 tahun ikolitum masih Jakob tuhutan itu langna. Jala toktong masih ososan naksahat wa kapinoparra marsudut-sudut. Suak songonido dia ka na dirasa merdikan. Ukolongado rohani bapa utusan ena gabe jut rohana. Polaro ikon naing dipusa aka hahana si Joseph imakana si Jakob. Alasay soon natadiri lasa na sida horong ni si Jakob tu si Joseph anak nga siya pudani. Gabi diga di sibana. Jalasani mama purus. Gabi baki raja matutu, raja nomor 2 di Mesir. Rasi-rasa nuaeng dihita pe saya undok ka persoalan-persoalan ini. Di marga nami marga sirai piang dume persoalan isi do budul siya kangan. Di hami narasao pe adong do pe persoalan isi do siya kangan. Si turus do manurung alerak pala sahat tu siya no sentuam. Hampir sudah marga do saya dok persoalan na isi do sabutullah tupal haracao. Jalana hebatan bolo tu dirina marsoal sahirana gumogo do. Jala kesimpulan terakhir di doa alat Batak ima tung nasu jadi pajupang au do ibana tung nasu jadi makatai do ti pajupang di luar biasa pajupang di Tanorara tidak bisa lagi ada perjumpaan selain daripada kematian yang mempertemukan. Jala belum berbeda biasa na jol malas sodong do diingot akan adingga. Akah do diingot? Naroa saudiki di babal-gabal gadui. Haji tiar roha katong iba ini. Ngawe etong etong. Jala nga huteho ni saya boto hoba udah ini mana tong. Wah. Toluhali mamar pesta, toluhali dang dui jui goryo putta. Takas dui, wetong do bapa udah ini mana tong. Roba pa udah mo ate-ate na. Kebetulan jenderal bapa udah no. Tolema, tapuka ma. Hola dihita na saupu mamarulau. Nunang doti tabit walahi. Begitulah masalah-masalah klasik yang ada di masyarakat Batak.
Yang notabene walau sudah Kristen. Jala hebatna marani do martangyang kanu hari Minggu. Ditangyang hato panina madok. Sesama dosa nami. Sungo panesa nami. Di dosa ni dokan. Namar dosa tu kami. Di mana kita? Alani di situasi nasonari, nasongon natahatay nakin, ima realitas ni ngoluta, diajari si Daud mahita marhite pangalapona. Dung modik si Saul, anggo secara kesempatan politik, doh peluang, kay komanor toribana, marulop-ulop, marliat-liat. Alaniaha, ay ibana helan si Saul. Si Jonathan putra mahkota juga sudah mati. Maka singgasana sudah otomatis menjadi hak dia. Alay ahana tabereng diso. Bolo pa ingot-ingoton ni si Daud, o niya juga ni si Matuanaon. Ileo boruna jalan yang depakyon na do boruna berkonspirasi asaduho pamateo si Daud. Si Milka. Jala say dilele do ibana. Jala bolo tu parporanga pe di dia pron yang paling jebu parporangan na sa itu sido disuruh si Daud do sada sakap asa haru mati nonisi. Alang na binoto minasi matua song si Saulo. Anggo di alak batak hiraswang do pe si matua doli marsaka asa mati te helana te. Anong nataya kama? Danga dong. Alayang ko Raja Saul sa disakabi do hamatian ni helanon. Karena apa? Karena dia dianggap sebagai saingan orang yang diurapi Tuhan, dan karena puji-pujian putri-putri Yerusalem yang mengatakan, di pamate si Saul do maribu-ribu, alai merloksa-loksa do, anggo ditaluhon Raja Daud. Saya terus maju rohana, ay pola manya cemburi batu hela bolu jago hela saniba. Alai yang kona somal di halak batak tahe, si matua buru tu parumai datang na jojo marsual. Alay watik majo manibil kita sa jamita, Tuhan makay na nami majo. Ang kunay sono down na marbado tu parumain na yakin do. Alanya hado asawolo marsual parumain do si matua buru. Alanya hado yakay na. Hawakan na tutuan namin ako puna parumay, medyo mga lusi. Ang una so puna parumay dyan. Alam niya, hadi. Alam niya, upong? Tidak saling mengerti. Oke. Bolo tidak saling mengerti tabudo pe, banilyo pengertian. Mengerti majo hoda baningok, ha? Tiamuna kamanami do inanami. Disadari atau tidak, secara psikologi, godang do natoras buru merasa bahwa parumannya itu adalah seorang agresor yang mau merebut kekuasaan, merebut cinta kasih, rival, saingan. Tapi itu sebetulnya alam bawah sadar. Aladiaha ay kodopono todonya roha. Sia bulan di bortian anak naon. Di pagodang-godang, di pasikolahon, sarjana, S1, S2, S3, S1, S habis. Karejo, denggan, baik terobor ni halak. Lu jana yau. Sudah na yau ibahin on rohana. Tiki met sudah lo dibereng, mulai sa vitamin na, parpodom na. Unang lupa ko minum susu ni na, sudah. Hape duksaw atong tortarbereng nama muse, helano do parumen naman lang indumi. Dangol layo, mati naman nakki hola naman lang indumi bahanin na. Heba na sa hali lo dibereng, itoridok ko do hola naman lang indumi. Hape pangiduan niya anak ngodon. Ala saliling diramoti, inang na lang niluas mahal lang indumi. Tidak bisa, tidak sehatin na. Ropa rumen non, dia nama besonang roham amak sia dosan, batabaen, bolu indomie donimu, indomie, bolu supermi. Nah,
Apalagi kalau seorang parumain merasa agresif. Isarana Roma inong siakuta, alapalan yakupan misalnya saplima manak sajom. Ito Roma iba, lau mula musa itu bilut niba, ito Roma musa tok parumain naman do. Ito, walang inong mima haul. Tadado parwaina ho, ito rin na. Ini yang kemudian membuat persoalan. Kalau seorang parumain menempatkan diri juga sebagai anak, bukan sebagai agresor yang mengancam, maka si matua boru pesonan. Belum isi sajom, wala ni sajom do, manang 2 jom. Tarok maju sa minggu manak sebulan, ipangarat tuanon. Belum sebulan ko lang inong ngay dongani, bawa harwa. Nuksay no ni sa ro dinamate. Bagaimana nama donganan na? Anggo saya labok kotok parumay ni, ngaro nakinan mo mere ko inong, dang dope. Hobi atong si mere ko inong. Wala sa kabebe ino, ito rin ni, si matuwa na ino, amang burzo ni parumaki. Karena tidak jarang juga, mulo ijak ko do parumain na di bagasan denggan, holang gugo suara ni anak nga, ito rin nung na, maju tu zolo, gugo suara na. Jadi bagaimana menempatkan diri. Domu matusi mula mahita tuson, asa boy unang adong persoalan, na parjolo sahali, sa ita bilang-bilangi ma akan adenggan na binandidongat tu kita. Tungadok pe hasalan ni hahadoli tiki mangarato hamuna jolo bilang-bilangi hamu majo parjolo akan adengkan minimal pertama holang malam pertama pe Jakarta jakko doja Buddha. So itu dia maulau. Itu harus kita syukuri. Unak kolang muruknya kang borui tok taingot. Ingot do muruknya kang borui atari sapato ma perbesuani. Sakit kali pun kurasa ini mana tuh. Terwajib nih perbesuan di sapato. Otak nih mai. Unang bepola saya tado atong, iko merdumi tanorara, walang ala ni perbesuan, haji ni ngolwi. Maka kita harus menghitung hal-hal yang baik dan melupakan hal-hal yang jahat, yang tidak baik yang dilakukan oleh orang lain. Ido naniulahon ni Raja Daud ison. Luar biasa ibana, mangadung ibana, jala ipatikon ibana, ikon ajar hono tono tuak kasudut nau poso di sudia Juda. Imahata adung nakin. Alani saya taingok maka nadingkan. Tung remek penuku nagudangan akan nadingkan na binaenda. Partengget-tengget dua muku. Alay saya gudang dupo dan nauli. Alani do tikimoding ibana, batong do mangadung iba. Akasi songono maniate kota etong. Apalagi tu amata, unang betong do inatate. Unang bisa tayo dede hone Indonesia hai si do kwari. Triumbisi. Satu kali kau sakiti hati ini, masih kumaafkan. 2 kali kau sakiti, juga kumaafkan ini mana tuh. Tapi jangan kau coba 3 kali, jangan ini mana. Hirana boratia, jangan lagi. Ingatlah segala hal-hal yang baik. Yang kemudian, hormati setiap orang yang diurapi oleh Tuhan. Raja Daud melihat bahwa Saul telah diurapi oleh Tuhan. Alanido nakpeauk tiki terpodom di gua, alanong loja rasa Saul laho mangalele si Daud, nunga terpodom ibana, boydo niya bunonda Raja Sauli alay daong, pahiad na ido, dipotok sautik, lukone di paturu, ale Raja nami, dang nasuboy lalutangan lau mabuat kosam, alay, dangulo au lalu tangan tunaong miniahan ni Jehovah. Di konteks tasi sonari ise makanong miahan ni gereja di naong miniahan ni debata perjolo pamareta. Di Rom 10 tolo ido uduk mahamu tu panggonggomi na marsahala. Persoalan di negara Indonesia nuaing tu panggonggomi pe saya terus suhar-suhar hatana. Ganti Jokowi tidak mengerti ninna. Presiden bodoh, pelangak pelongo, inalay. Alay saya unang maduhot kita si songoni. Jala tabereng maise na sana mangalo nong diurapi ni debata. Ijalo sa diri doa kau kumna. Pinuji ma debata. Ngalam di pajongjong uhum nan gitu nga di bangso do negarata. Alay luas songoni do lang di bona pasugit. Say sanga nabinay na kapartohonan di tohonan na. Buasa marture na jolo di hutata ak kapardamea doho ak kapanguluan di masyarakat.
hapung sangat do dibayar di huta. Bolo martonggo raja huta nami, dan boleh dibuka di pulau ni bolo soro hapung, tapi maju hapung indalo. Jala hatani hapung huta nami olak nido ala olak korasipo sumberna cakarwalanya pasti hanya segitu. Jenak pero pangarato do dia sangat mau binain, pinasaha ma tua mata pemerintah setempat. Nyata baik do itu pangarato bularong akau lauta do akaong namoding, alega bihira formalitas na masdi. Alai di huta penuang moru do penghormatan tua kanong diurapin ini bata. Ya do mula kau tu huta kata-kata do dongan. Memang nau tua simonangon ni nadongan olat to. Ai bawa rau tona. Do pala pati gordala sebeli gitu sodang bui. Ai simonangi si do niku. Bupati na bui. Ai radongan magudang mu beko niku. Beh, ya udah ni bupati ni mana? Buat carana. Ba udah ngambil dit. Jago mau apa? Tang boy songoni hasian niku. Ala dongan alele ni bang mulai SD. Nah, patut persangapan amat tabupati iya nimu. Amat tabupati may nangaw iboto iya. Itu bagian dari demokrasi yang bablas itu. Alai suak songoni do nak tuaka ulaon di Huriata. Nian yang guruasnya ke Depok Sada dan hormat-hormatan do betu situana do tupat di tanah de. Asal dipersangapi mana pinilik ni debata saya tarpasu-pasu. Alai rasa sonari asal dileai. Apalagi sahat tu nama munu akan ok pinilik ni debata sadiri do nomor tubul do napalaluhon uhumna. Alani saya tok tong ma tapasangap aka naung miniahan ni Jahuba. Uduk na hamu akamanami do inanami. Saya tok tong ma marula-hula di rohata lau manalpuhon hasalan di dongata. Mari kita ampuni. Marhitema boy mamardame soang jala takas mahita songonang miniahan ni Kristus. Jala aha do gugut tatusi ang gugut tasadiri daktar patupasa alai holong ni Kristus di bagasa Kristus mahita mangaraduti do patupahon holong ni rohana songonon. Saya takasma lungur rohata bolo monding bolo marukil akadongata nang jutina rohata mangidei bana unang las rohata dihasusahan nyaka nama kasogo kita. Saya songo si Raja Daud mahita tok tongma tatangyako nakanata holongi. Dukon ni say daw mabada. Sa tongan ni rumah tanggata, daw mabada siya parsahutauta, daw mabada nak sa tonga-tonga ni Huriata. Diamupe akamanami do inanami, nauksahat 70 tahun, to kenay majalo ulus hatuaw ma siya debata. O tungaragam na masa di perdalanan ni ngulu dia do pia kamang dot inang. Ihatuaw ni umurpe gabi haboran ni pasu-pasu mahamu to kapinopar muna. Ito nga ni pumuan. Lau pasahat to nakapengalaman na argay. Ay bolo taputik-putihi. Bolo nasa bada tuhamatea dojung na. Alay nasa pardamian. Lau makoron hanguluan doot pasu-pasu tujulo. Atong baunang beseta tutub bada. Alay dame ma na say taparyaki. Hatani debata tuhamu akan tua-tua nami di Jesaya opa plonom ay opa ay di do saha rodi hatutuamu saya tong doau jala rodi na ubanon saya do mangusung hamu di hati Indonesia dok sampai pada masa tuamu aku tetap dia dan sampai masa putih rambutmu aku menggendong kamu. Saya debata mana mangusung-usung na mangopa hamu. Jalatang yang nami nasahat tamu tu 70 tahun saido maruas ni huria kasudut nau poso sahat taminian mangiak 70 tahun asa dapat so kata na tutuai balgat yang di rumah balgat yang isopo nunga gabe terpasu-pasu jala sahat tamu marumur 70 tahun akar ruas ni huria tanah tumua saya mangiuk ma akar ruas sudut nau poso debatama masuk-masuk kita. Amin martangiang mahita. Maulia tele Tuhan dihatam. Napapatarho Tuhami holong ni rohani naposom Raja Daud. Di Raja Saul do si Jonathan. Takas di papataribana holong ni rohani yujudi ngoluna. Tung naswadong di baritahon nali Tuhan.
Akabarita na roa taringot tu Raja Saul. Jala tagad di hamamati ni Raja Saul ipilang patar holong ni rohanay, marhiti pangadungon na. Atong roha si songoni masuatot tu kami. Asa say sa toktong hupasanga pamyaka namin yaham. Asa say toktong holang barita na uli na hupabuahami. Nangulo hami ali Tuhan pabubuaho barita narwain. Asa say toktong di roha nami ali Tuhan roha naman pangulahi. Manesa do menalpuho na kahasalan hidongan. Ibagasan ni magabi mardami sonak kami. Jala gabi habauran ni pasu-pasu. Pasu-pasu maruas ni huriam saluhut na. Lau mangulak kau laut tujulu. Leo buah lidaging doto di tarlumobi ramo ti hami saluhut. Siapa nosak-nosak di panahit ima COVID sa plusia. Asiroham nang dia karuas ni huriam nalam tutorop na nahona COVID. Say homale Tuhan na mga ramo ti daging doto dinay. Pahisar pamatang na asa sehat saluhut na. Padao hami sudi siya mara. So ngoni tarlumobi huriam. Say homa toktong na madongani hami. Urupi hami asa disiplin. Laos urupi aka petugas pelayan prokes. Songoni aka parhalalo situa. Lao patupahon patureturehon ulau pakobasion na dumasi. Jahubah na usobahami di bagasa Jesus mauliate mati pasu-pasum. Na pinolamoy homo sa danak bawal di keluarga niya manami nasi marbun do inang bursi matupang. Say parbisuhi manatoras na pagodang-godak danaki. Asa sibur magudang di bagasak ko daw siyan sahit. Sa kaperbogason ni anak to buru ni huriam guntur si mangunsong dohot korri bor si laban. Say homa napahoton jala mamasu-masu na sida gabedong asaripe na badia. Hut leo madina sida bohali daging dotol di. Songoni ma di pesta ujuk di tanggal sia Juli homa jongjong ya sa mardami sonang. Talungubi di masa-masa COVID nuain. Ramoti hasu hutobolo si mangusong do silaban. Asay padaw siya naka parsakitan. Ali Tuhan, akaruas ni Uriam na baru marsahor do tami amanami Samuel Silalahi do inang. Erisa Natali boru malau raptu dua danak nasida. Nangina nami nyonya gultom ruminta buru siregar. Pasu-pasu makaruasmi. Asa manabay pasu-pasu las ni roha di parsaoran nami dia kay Depok sana. Pasu-pasu manak kuriam asa gabi haboran ni pasu-pasu nak kuriam tua karuas na barui. Upasatam makeluarga na tinadikon niya manami toni simbulon. Imaina nami hot maina buru na ibaho. Homa na mangapuli na nami. Paho pakirimon pabuan naman si paidan marsugot di surgo hasonangani. Asima roham Tuhan nami. Nang nausak kapi hami laujian na nakadadana na yung makatidako kaporsyaon. Saha ro di napatupaon ulaon makatidako kaporsyaw tanggal 10 Juli. Ramo ti madaging doto di niya kadadana hirap doot na toras na. Jala padaw masahit siya kami. Asabuhay na sida makajongjokon haporsyaw ni. Songoni masudi ulaw pakubasyo dito nga ni huriam. Pataw urupi mahami ulaw mangulahon ni. Dia karuas ni huriam na marlas ni roha di namarulang tahun tungasi maroham. Say parrohay mamilangya kari ni ngolu asa dapotar roha na bisuk patupa ulaw na denggan di panggulmiton ni ngolu na. Baik na ulang tahun di hari hatutubu songoni ulang tahun di parsaripeon. Ali jahuba na usumbahami di bagasa Jesus sude maparpunguan ni ala Kristus sadario jongjongi manjala pasu-pasu. Jala marulahulak no pasahaton nami pamareta nami. Asal no mutol di na mabiar mida jahuba. Jala sapirto di nasida pajongjong do tatigoran. Asa mardami sonak kami. Atong ramoti pargugoy masudia aparatur negara nami. Niuluhon ni Presiden nami Jokowi. Pinuji magwar mo Tuhan. Atong sa minggu 7 permulon nai pasahaton nai matuho. Uluhon. Jala pasu-pasu mahami di sudi ulaw na dengkani. Wala di bagasan mo renak Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapasahap pilihat na dumenggat tu debata. Tapuji Tuhan ta. Marede kita. Pasu-pasu kami, oh Tuhan, sa sehon damai
na hinaholongan di bagasa Jesus sahak mahita tulau na pasahat ulau katuaon turuas ni huriata naong sahat tu umur 70 tahun alanidos marohata litiki maredian no kita sa ayat sia bukedet 750 Roma 7 ima manami lingen enggolan do inang Rospita Helena Emburu Tabaran do inang Sinur Boru Naibaho lau serak mado tami ketua ni seksi lansia lau pasahaton mulus katuau ni tuaka no tua ni huriata lani marede mahita sa ayat bukwede nomor 750 Yamuna amanami do inanami ruas ni huriata na uksahat tuha tuaun 70 tahun. Di pasahat huriata uloson. Songo tangiang makamulateho do itu debata naung di parorok debata hamu 70 tahun. Songo kata ni debata nakido sahat ro di hatu muna sahat ro naubanon saya debata mana mangusung-usuk kamu. Ulo pasahat tami pe uloson holat tadda do asa debata nama hulosi daging dohon di muna. Tong debata mana masuk-masuk, debata mandongani hamu. Oras orang dah. Oras mainan. Masih jalan dengan baik tak?
Modul pertama ketik. Ya. Horas menang. Debata masuk-masuk. Ya, horas menang. Mga doktor was mahitang. Mga doktor was lat utama. Gincang lama ketik. Di ruas ni huriata duhuk maita sude manang yako nakana toras natua-tua taiso asa toktong ipas tarlumobi diurro hado pikiran na toktong martangiak tu debata pasa akapoda nauli naktoka sudut na poso la sude mahita martangiak asa sai sude ni ruas ni huriata mangihut dia ka umur nakajang sahat tu 70 tahun ro di lobi sak 70 tahun muse tong debata mama masuk-masuk kana tutuat tadi son debata masuk-masuk nak kita sude dohot kuriana horas madihita mulak makamanami do inanami tuhudulan nabi tau duti mai deta sinakina ya tolu mata dehon rim mahita sude jongjong Ali di bata amanami na di benua gijang hodo haroroan ni saluhut culilon na dengkan duot na saulimasa na moliutus upasahat kami masin nilom mitu hami pilihan nami tuho say calo may kaduap na usus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asaw parhasyak kami pilihan hon pati blok karajaw mo di tonga-tonga ni huriang duhut di portibion buhay maruhanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang ni siloliom mitu hami. Asalam gerger hami mandok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliaman namin na di banwa gijang. Say pinarbetiya makuarm. Say ro maharajon. Say saut malomoni roham di banwa tongaw. Songon na di banwa gijang. Liam matuhami sa darion hanguluan siap hari. Se sama dosa nami. Songo panesa nami di dosa nilongan na mardosa tuhami. Unak kami tugihut tu panguncunan. Palua mahami sian pangako. Ay mo,
ni Tuhata na hinokop ni Kristus, mula mahamu di bagasan dame, jala-jala kamu mapasu-pasu ni Tuhata. Di pasu-pasu jala dirahmoti Tuhan debata mau. Isodakot Tuhan debata mabuhina tuho, jala asi marohana midaho. Idopakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala di pasaur ko madamena tutod di munabi. Amen. Ruas ni Tuhata na hinaholongan di bagasa Kristus Yesus, sudi perhalado ni Hurianta na marhubas, ima di HKBP Depok Sada Sadarion, pasahatot sudi tuhita, selamat hari Minggu, selamat beraktivitas 1 minggu ke depan, Tuhan Yesus memberkati, horas madihita sudina.